Абаҕам барахсан, Чичахов Степан Петровичка ананар. Уоттаах сэриини туорааҥҥын, илиигэр бааһырыы ылаҥҥын, уйулҕа хамсыыр сэриитин илэ бэйэҕинэн көрсөҥҥүн, абаҕам бэтэрээн эн этиҥ. Сэриигэ ылбыт баастарын ааспакка аалан кэлэллэрэ, санааҕар ыар баттык буоланнар аймалҕан эн түөскэр ытыыра, абаҕам тулуурдаах да этиҥ. Өйдүүбүн эн сыыйан саҥаран эйэлээх олоҕу түстүүрүҥ, өрөгөй ырыатын истэҥҥин эдэрдии хамсанан ыларыҥ, абаҕам үлэһит да этиҥ. Өйдүүбүн төһөлөөх ыар кэми санныгар сүкпүтүҥ буолуоҕай, өстөөҕү өһөрөр баҕаттан саа-саадах туппутуҥ буолуоҕай, абаҕам убаастыыр аҕа киһим. Сырдык сулустуу умайа кыыһаҥҥын, ыччаккар кэс тылгын хаалларан бардаҕыҥ, саҥалыы олоҕу айарга-тутарга ыраас халлааны эн бэлэх уунаҥҥын, абаҕам букатын барбытыҥ бу сиртэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһа Табаҕа бөһүөлэгэ Кэскил уһуйаан иитээччитэ Баянакова Лидия Петровна.